Hi, ekj sie Jacob. Ekj heet en jieda eena von junt welkom. Mie freit daut, daut jie en Läwenswota sent. Jie kjennen june Kjinja enne Kjinjakjoakj nenbrinjen. Wie haben Kjinjakjoakj von gaunz kjliene Babys bat 12 Joa oolt. De Kjinja, dee kjennen doa lieren, woo auntobäden. See kjennen lieren jäwen. See woaren uk eene kloare Bootschoft hieren en äa Niveau, waut see kjennen vestonen. Mie freit daut, daut jie june Kjinja haben metjebrocht. Daut woat eene Städ sennen, wua see secha sent un eene goode Tiet woat sennen fa an. Nodäm, dan wudd ekj junt toroden, got, holt junt een Koffe ooda een Tee un spazieet met some Menschen. Un dan hia en 2 Minuten wieda woa wie aunfangen met de Service. En onse Service woa wie aunfangen met Aunbädungsjesank. Doa woat uk eene Tiet sennen, wua jie jäwen kjennen. Un no daut woat een von onse Pastors nopp komen un eene kloare, praktische Bootschoft haben, waut es fa junt vondoag. Soo, mie freit daut, daut jie aula hia sent. Ekj wensch junt Gott sienen Säajen. Goodemorjen, Läwenswota. Welkom hia. Ekj frei daut jie oppstonen, well wie Gott lowen un priesen. Nich eene Wot, dee brukt sie aule Doag. Dee brukt sie Doag. Nuscht holt mie von die auf, nä, nuscht holt mie von die auf, nuscht holt mie von die auf. Mien Kjint, mien Hoat es blieet. Mien Läwen, Läwen, nu fa die. Mien Läwen, Läwen, nu fa die. Du jefst aules han fa mie. Du jefst aules han fa mie. Jefst aules han. Du woschst miene Sind un Schult gaunz wajch. Mien Hoat es rein, een niea Dach. Frie nu fa emma, met Sechaheit, komm en Paradies. Derch Jesus Christus, kjrie ekj de Krauft, ekj jie die fa emma. Nuscht holt mie von die auf, nä, nuscht holt mie von die auf, nuscht holt mie von die Säajen nich auntonämen. Wie wausen opp en eene Welt, wua doa soo sea väl aun ons naunkjemt. Un wie woaren daut nich mol emma en, oba wie nämen daut uk aun fa ons selfst. Un de Dinja, waut Menschen äwa ons sajen un waut de Welt ons sajcht, wäa wie sellen sennen, fang wie aun to jleewen von ons selfst. Dit Leet es een Hanjejäft. Dit sajcht, ekj woa nich mea mie aun daut veloten. Gott, du best dee, wäa mie sajcht, wäa ekj sie. Du nanst mie dien Frint, dien Kjint, du nanst mie jeleeft, du nanst mie daut wieet. Daut es soo scheen, toom soon Gott aunbäden. Siene Scheenheit, dee es hia rom ons. Un wan wie hia sinjen, de Dinja, waut ons wee doonen, wie kjennen dee loosloten un ver am komen. Dit näakjste Leet, Scheenheit von Gott, denkj aun daut. Wäa sajcht Gott, wäa du best? Daut es eene Uasoak, toom am lowen. Wan hee soo sea die jleichen deit. Ekj leew die, Herr, un diene Jnod es soo veloten, aul miene Doag auf diene Haunt jehaut. Von däm Moment, wan ekj joa wia, bat ekj mie doa, wia von de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen steit doa. Mien gaunzet Läwen steit doa. Soo goot. Thank you, Jesus. Hey, wie haben jrod jesungen von de Scheenheit von Gott un wie sungen doa, diene Stemm, dee leew ekj. Un dee es bloos eene Scheenheit to mie. Ekj bruck diene Stemm, wan ekj derch em Fia go. Un daut es nich bloos een Leet, waut wie hia sinjen, wan wie sajen, de Stemm es doa un ekj leew de Stemm. Ekj kaun vondoag sajen, Gott, ekj leew diene Stemm, wan ekj derch em Fia go. Un ekj hop, daut es fa die uk soo, daut du siene Stemm kaust hieren, wan du derch em Fia jeist un du rätst met Gott un du kaust am hieren. Maunchmol hab ekj jesajcht to Gott, wuarom sajchst du nich waut to mie? Wuarom rätst du nich to mie? Un latst säd hee to mie, du fruachst mie goanich. Du rätst goanich met mie. Du fruachst goanich no diene Stemm, no miene Stemm. Un soo, wan wie bloos no siene Stemm froagen, wan wie no siene Stemm froagen, Gott, räd to mie, räd to mie en daut Fia, wua ekj derch go, wua emma ekj ben, sie, un Gott woat to die räden. Wan wie toop bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa diene Stemm. Dankscheen fa de Scheenheit. De Scheenheit, jo, wie feelen en diene Stemm, wan du to ons rätst. Dee es bloos rom ons, dee kjemt ons hinjaraun. Un wie lowen die un wie danken die doafäa en Jesu Nomen. Amen. Amen. Hey, got een bät rom un bejreesst some Frind. Un dan woa wie wieda gonen en de Service. Sea goot. Hey, welcome aula hia. Mie freit daut, daut jie en Lebenswasser sent. Oba sea goot, daut jie sent rutjekomen vondoag. Veleicht sent jie toom ieeschten Mol hia. Welcome hia fa aul dee, waut ons kjikjen von wiet auf. Dankscheen fa met ons toop sennen en Lebenswasser. Ekj well een kjlien bät vetalen hia von onse kjliene Grupp, wua ekj miene Fru bennen sent. Sent bennen jewast fa de latste poa Joa. Small groups nanen wie daut, ooda kjliene Gruppen. Un wie haben eene sea goode Tiet doa bennen. About een Joa trigj, dan bruak Jordan sikj de Oam. Un hee kjeem nenjerant, hee späld buten un hee bruak sikj de Oam. Hee kjeem nenjerant, ekj kunn daut fuaz en siene Stemm hieren, daut hia fält needich Help. Hee hield nich, oba hee säd bloos, something es aunjegonen. Un soo daut dieed noch een Stootje, bat een Dokta wia, om dän Oam fixen, wia beid Knoakes auf. Sien Frint wia doa. Un de gaunze Tiet hilt sien Frint un am hilden sikj de Haunt, aus dän Oam wort aunjekast un trajchtjesat un waut emma see aules deeden. Un soo, waut ekj well een bät vetalen von de kjliene Grupp, wua wie bennen wieren, daut wia bloos soo sea väl wieet, daut wie eene kjliene Grupp hauden. Because daut ieeschte, aus wie opp dän Foatich wieren fua, wie musten eene Stund foaren, bat wie bie dän Dokta wieren, dan leet wie onse kjliene Grupp weeten. Wie säden, hey, small group, Jordan haft sikj dän Oam jebroaken, well junt bloos weeten loten, bät fa am, daut de Weedoag woat wajchbliewen. Un fuaz de small group, dee respond aula, dee schreef aula trigj, jo, wie sent en Jebäd, wie woaren fa Jordan bäden. Un soo, wie fuaren nom Dokta, leeten daut aula fixen. Un dan, aus wie ieescht von tus wieren vom Dokta, dan wia Poat von de small group doa un dee brocht ons Nudelsupp, brocht ons Äten. Un wia bloos sea, sea fein von de small group. Un soo, ekj well daut bloos ruthäwen un sajen, daut Poat sennen von eene kjliene Grupp es een groota Säajen jewast fa ons. Un wie hauden een sea gooda Liera en onse small group. Un haft ons sea goot aunjeleit. Ons jinkj daut scheen, mie, miene Fru jinkj daut scheen, because wie säden, wie wullen en eene small group sennen, wua ekj nich onbedinjt de Liera wia. Ekj wull bloos han fa, bloos daut uk enjoyen. Un wie deeden. Wie haben daut sea enjoyed. Wie haben Äten jekjräajen un wie haben Äten wajchjefieet. Un en onse small group, väl mol, wan de Lied derch irjent Dinja derchjinjen en äa Läwen, waut emma daut wia, veleicht nom Dokta foaren ooda musten wie eene Entscheidunk moaken en äa Hus, dan säden see, hey, bät fa dit, motten eene Entscheidunk moaken hia, bät fa ons. Un jinkj bloos sea goot. Soo, wie haben goodet Äten jehaut, wie haben Jebäda exchanged, eena fa dän aundren jebät. Un nich bloos daut, wie wie formden eene Frintstekj en onse small group. En ons Darp, wua wie wonen, well, hinja ons Darp, about 1 Kilometa auf, doa wonen een poa Lied, wie kjanden dee nich. Un dee wieren en onse small group. Un doaderch hab wie an kjanen jelieet, nich bloos kjanen jelieet, sent wie sea, sea goode Frind jeworden met an. Een aundret Poa Lied, waut wie nich kjanen, wieren en onse kjliene Grupp bennen. Un dee hab wie uk kjanen jelieet un goode Frind jeworden. Nich bloos sent wie met de Elren, met dee Frind jeworden, oba even onse Kjinja, dee sent Frind jeworden met dee Lied äare Kjinja, waut en de small group sent. Un soo, ons haft daut sea, sea scheen jegonen. Daut es een groota Säajen jewast. Wie kjikjen verwoat, toom wada en de small group sennen, en eene kjliene Grupp bennen sennen. Oba ekj well uk bloos eemol ruthäwen, bät, daut, woo wichtich daut es un woo scheen daut jeit, Poat sennen von eene small group un nich läwen auleen doonen. Es wan et es, wan een kjliena Jung siene Knoakes sent aufjebroaken, aul de Frind hastich weeten loten, hey, got met ons toop, bät fa ons, dit es waut doa passieet es, un nich mol onbedinjt no Help froagen, ver wie no Help froagen, wieren see aul doa un brochten ons Äten un bewiesen Leew. Un daut es waut ekj wudd jleichen fa junt. Jie sajen veleicht well, ah jo, daut es goot fa mie to sajen, because veleicht wan, wäa ekj sie hia en de Kjoakj, no, haft nuscht met daut to doonen, daut wie en soone goode small group wieren. Wie jinjen en eene small group nenn, wua wie de Lied nich mol kjanen. Wie wisten goanich, wäa daut wia. Dee wia hia een Stootje en de Kjoakj jewast un wie worden goode, goode Frind met an. Sent goode Frind met an. Un soo, ekj wudd daut wenschen fa junt, daut jie kjennen uk Poat sennen von eene small group un toop läwen doonen. Daut es daut von de small group. Wie woaren wieda gonen en disen Service. Wie woaren de Bootschoft haben vondoag. De Bootschoft vondoag, dee heet Een Frint auf. Daut haundelt sikj uk een bät om de small group, de kjliene Gruppen, waut wie aunfangen. Un soo, Pastor Benny woat räden vondoag. Un soo, ekj wudd bloos froagen, Benny, komm du nopp, daut dee seenen kjennen, wäa du best. Soo, dit es Pastor Benny, Benny Dueck. Un soo, hee es aul fa de latste 12 Joa involved jewast en de Kjoakj hia, metjeholpen en de Kjoakj. Emma een bät aun de Hinjakaunt, wua wie am nich kunnen seenen. Oba hee haft väl, väl Dinja metjeholpen, gaunz von Aunfank aun, waut de Kjoakj hia wia. Un haft, jleew ekj, en meist jiede Area jedeent. Ekj docht mie aul äwa, hee es en de Kjinjakjoakj jewast, hee haft hia on stage Piano jespält, hee es een Usher jewast, hee haft en väle, väle Areas jedeent. Hia es dit soo en de Kjoakj. About 2 Joa trigj, dan wort hee een Elder, see worden Prädjasch en de Kjoakj. Un soo hee deent uk en de, ooda see doonen beid, en de Jugend väl methalpen un haft doa väl Dinja jedonen. Hee prädicht väl mol en de Kjinja, ekj meen, aun de Jugendsied. Un soo, dit gaunze Dinkj von de small group, von de kjliene Gruppen, waut wie wada wellen wieda nämen, hab wie aus Elders am äwajäft met een aundret Team toop, waut hee sikj haft toopjestalt, ooda see. Un daut see kjennen wieda wajch gonen un met dise kjliene Gruppen schaufen. Un vondoag es hee hia un woat de Bootschoft haben, waut sikj nant Een Frint auf. Un soo, dit es een bät wäa Benny es to de Kjoakj hia. Un soo, hee es nich framd en de Kjoakj, hee es hia gaunz tus, hee es nich een Gaust, bloos hee es nich väl mol hia on stage jewast. Ekj wudd bloos froagen, daut jie am een Welcome jäwen. Thank you. Et es goot hia to sennen. Goodemorjes, Lebenswasser. Welcome hia aula, uk dee waut aum Livestream sent. Sea welcome. Et es goot, daut jie met ons toop hia sent vondoag. Un jo, et es nich framd hia sennen, oba dit es framd hia sennen. Soo, woa wie daut doch mol jewant woaren, nich? Jo, no, daut es gaunz goot. Wie haben hia, es dit soo en onse Kjoakj Wieeten. Un eent von de Wieeten sajcht es dit: Wie sent jemoakt fa Jemeenschoft. Gott jeft ons Frind, met wäm wie toop wausen. Dee Wieeten, dee hab wie, om daut dee ons een bät Rechtschnua sent aun waut wie hoolen. Soo, opp Enjelsch wudd daut values sennen. Un soo, dit es eent von de Wieeten, wua ekj well vondoag von räden. Miene Bootschoft nant sikj Een Frint auf. Wuarom een Frint auf? Wäajen wie sent meist aula een Frint auf von de Rechtunk von ons Läwen gaunz veendren. Opp een gooden Wajch. Wäa von ons jleeft, daut Frind haben een grooten Enfluss opp ons Läwen? Ekj jleew, mien Läwen es waut et es, daut jratste Poat wäajen de Frind, met wäm ekj toop wia. Ieescht emol, aus wie jinja wieren, dan onse Mama un Papa, dee wieren sea besorcht äwa, waut fa Frind best du met toop? Na, waut deit die daut ut? Na, irjentwaut deit daut väl ut. Nu jleew ekj, wan wie ella woaren, dan woa wie en. Daut deit sea väl ut. Wäa sent diene Frind? Ekj jleich, daut es dit to sajen: Wies mie diene Frind, un ekj woa die diene Tookunft wiesen. Because Frind haben sea grooten Enfluss opp ons, besonda fa junt junge Menschen. Doa es sea väl passieet doa, wua ons Läwen jeformt woat derch Frind. Doa kjemt eene Tiet, wan de Elren väl weinja Enfluss haben aun ons Läwen aus even de Frind haben. Un soo, sea wichtich, met waut fa Menschen wie toop sent. Because de Rechtunk von dien Läwen henjt aun daut jratste Poat. Salomo säd daut uk soo stoakj. Hee säd en Spricha 13, Varsch 20: Go met de Weise toop, dan woascht noch weisa woaren. Oba dee, waut met Noaren toop jeit, dee woat Schoden lieden. Dee wist daut uk aul, daut et soo stoakj schauft. Met wäm du toop best, soo woascht du woaren. Doa sent Menschen, waut daut studieet haben, dee sajen, wie sent aula de Meddelsträakj von onse fief noste Frind. Soo, wan du west weeten, wäa du best, schriew opp een Papia opp, wäa sent diene fief noste Frind? Un dan bekjikj äare Läwes un du best de Meddelsträakj. Du best nich daut Kjlieekjste, nich daut Domste, nich daut Rikjste, nich daut Oamste, nich daut Schmockste, nich daut Äakjlichste. I don't know. Daut haft nuscht met to doonen. Oba wie sent bloos eefach de Meddelsträakj. Un ekj deed daut. Ekj schreef daut mol opp. Un kjikjt äwa, okay, soo, waut sent de Menschen, waut ekj mieeschte Tiet met toop spenden doo? Un ekj mott toostonen, wia rein krakjt soo. Ekj wia doa irjentwua enne Medd. Veleicht nich en aule Areas äwareen. Like, disa es veleicht hia een bät wieda un de aundra es doa een bät weinja. Un oba wie sent de Meddelsträakj von onse fief noste Frind. Soo, wäa sent diene Frind? Sea, sea wichtich. Wan du hia vondoag best un du best mootich, like, du kjikjst em Läwen aun, dit woat schaufen. Wie haben dit. Wie moaken Plons, wie dreemen, wie sent mootich, wie kjikjen verwoats met niee Dinja, waut wie wellen doonen. Un die jeit daut uk soo. Du best hia vondoag un du best voll Läwen, du west verwoats gonen. Chances sent sea groot, du best hia nich auleen. Veleicht twee ooda dree von diene Frind feelen krakjt soo vondoag. Dee kjikjen krakjt soo em Läwen aun. Chances sent groot, jie sent jistren toop jewast un haben krakjt von dit jerät, daut jie junt aum sikj Moot toospräakjen. Hast veleicht goanich aun jedocht, oba vondoag sie jie hia mootich toop, because jie junt aum sikj Moot toospräakjen. Daut Jäajendeel es uk soo. Du hia vondoag best un du best mootloos. Un die deit noch de Kopp wee un die veleicht wackelt et noch een bät von jistren Owent. Un du weetst nich, nä, aus diene Ehe woat toop bliewen, aus du woascht bankrott gonen un aul daut. Chances sent, du best goanich auleen. Sent veleicht twee ooda dree ooda vea von diene Frind, waut krakjt soo vondoag sent oppjewakt. Wäa sent diene Frind? Sea, sea, sea wichtich. Välmol hab wie uk äwen daut aula fein. Läwen jeit glaut wieda, mol soo to sajen. Haben feine Oabeit, wie haben fein to äten, wie haben eene goode Famielje. Oba daut feelt sikj ladich. Wie sent nich fulfilled. Dan froagen wie ons välmol, what's missing? Like, waut enne Welt fält mie, daut et mol sikj voll feelt, voll feelt? Veleicht eene bätre Froag wudd sennen, wäa es missing en dien Läwen? Daut es toom staunen, woo auleen vondoag dän Dach Menschen em Läwen sent. Doa woat obviamente väl Studios jemoakt, krakjt wäajen Social Media un Facebook un aul dee Dinja. Un daut spält eene groote Roll doaraun. Doa sent väl, väl, väl Menschen, waut, like, wiet äwa de Halft Menschen, waut doa sajen, ekj hab 500 bat 700 Frind aun Facebook, aun Social Media met aules toop. Oba ekj wudd nich een eenzelna Frint weeten opptofoonen, wan mie daut werkjlich een Frint fält. Soo, dee sent auleen. Sea auleen. Veleicht best du een Frint auf von daut aula gaunz veendren. Ekj jleew, väle von ons sent. En Aposteljeschicht 9, Varsch 26 un bat 28, finj wie eene Jeschicht, wua Paul daut krakjt soo jinkj. Hee wia een Frint auf von de Rechtunk von sien Läwen gaunz veendren. Soo aus wie weeten, Apostel Paul wia nich soon feina Mensch, ea hee een Christ wort. Un soo hee muak väle Christen doot. Hee jinkj rom un hee feeld bloos eefach soo, daut wia siene Oppgow von Gott. Menschen ombrinjen, waut aun Jesus jleewden. Oba dan bejäajent Jesus am, hee bekjieet sikj un sien Läwen veendat. Un dan kjemt hee no Jerusalem un well doa prädjen. Dee well de kjliene Grupp biegonen. Soo aus wie ieescht sagen. Un de Menschen sajen, ah, no, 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 no. En onse kjliene Grupp hast du nuscht veloaren. Kjlien Stootje trigj muak miene Mama doot, wäajen dee aun Jesus jleeft. Nu aus hia es dit soo prädjen, komen en onse kjliene Grupp, no, no, nuscht von sennen. Soo, hee kunn nich väl aunfangen. Bat doa een Frint oppstunt, Barnabas, un dee säd, irjentwoo haud hee sikj doa jlikj een bät aunjeschlekjt un jekjikjt, woo Jesus prädjen deed, un dan wia hee aunjeworden, hey, dit es, hee haft daut. Dit es nich bloos oppjemoakt, dit es werkjlich een Christ. Soo eemol dan jeit Barnabas no Paul un sajcht, hey, komm mol met mie met. Wie motten doa no de aundre Jinja gonen, dee waut die Eagle aufsajen. Ekj woa mol een bät aunstonen fa die. Soo dan sajcht Barnabas to siene Jinja, kjikj mol, ekj hab eenen jehieet prädjen. Un dee prädicht de Woarheit. Ekj wudd junt roden, nämt dän aun. Soo see doonen. Un sajcht de Bibel, von doa wieda jinkj hee frie en Jerusalem rom un prädicht en aule Kjoakjen. Doa wia een Frint, waut oppstunt fa Paul un säd: "Ekj jleew aun die." Un siene Rechtunk von sien Läwen wia rein gaunz veendat. Ekj hab daut uk beläft. Dreemol en mien Läwen. Väl mol, oba dreemol opp een sea groota Wajch. Daut ieeschte Mol wia, aus ekj 14 Joa oolt wia. Wie wonden opp eene Kolonie, wua bloos eene Kjoakj wia. Daut wia wie soo jewant. Un oba Dinja endaden eemol hastich, dan wia doa noch eene Kjoakj. Wie wieren nich mea bloos eene Kjoakj. Un daut passieed bosich. Mie kjeem daut bosich väa. Un daut passieed bloos krakjt soo, daut de Halft von miene Frind bleewen bie eene Kjoakj un de Halft jinkj no eene aundre Kjoakj. Ekj stunt een bät soo cool, auleen. Ekj wist nich, nä. Soo, waut doo ekj nu? Un ekj hab sea jetrabbelt. Waut well ekj dan? Wua well ekj nu mie aunschluten von de Halft? Ekj jleich de beid Gruppen, oba obviamente, doa wia nu waut Grootet passieet. Soo, to dee Tiet haud wie nich aula jieda een Foatich, soo aus wie nu haben. Ekj haud nich een Foatich. Soo, ekj jinkj no de Gauss aum Sindach sowes un wull metfoaren met een Frint no de Rasa, jlikj nanen dee daut hia, ooda Bunch veleicht, I don't know, opp de Gauss toop sennen. Un dee hilt nich stell. Dee joach bloos verbie. Okay. Na, dan must ekj fresch eene Decision moaken. Waut woa wie nu doonen? Ah, mie jinkj soo, waut de Hunt, ekj well met de aundre metfoaren. Ekj jinkj no de Gauss un fua de aundre Wajch met. Jans Wajch wia de niee Kjoakj un jans Wajch wia de Rasa. Un dee hilt stell. Dee Frint hilt stell. Neem mie met. Dee neem mie met no de Kjoakj, no Bibelstund. Un doa jeef ekj mien Läwen no Jesus. Mien Läwen wia fa emma veendat. Wäajen een Frint hilt stell, neem mie met. Niemols wia daut de same jewast von no daut. Daut näakjste Mol, waut mie soo passieed, daut wia 8 Joa lota en Kanada. Dan wia ekj aul befriet met miene Fru, Erna. Un wie hauden een schmocka kjliena Jung. Un daut Läwen jinkj scheen. Ekj haud eene feine Oabeit. Buten aun to kjikjen, fäld nuscht. Oba ekj wia ladich. Haud 8 Joa nu daut Christenläwen jeläft, ekj haud mie befriet met krakjt dee Fru, waut ekj wull. Aules wia fein, oba ekj feeld mie jeistlich sea ladich. Ekj feeld soo, like, okay. Dit es werkjlich aules, waut Christenläwen es. Like, von hia bat ekj 80 sie, nu saul ekj bloos dit wieda läwen. Un ekj funk aun kolt to woaren. Aum Jeistlichen. Dan bejäajend ekj een Maun bie miene Oabeit. Daut wia een aundra Mensch. Somehow, dee haud irjent waut aundret. Un ekj jleich met dän to vetalen. Daut wia een maklicha Mensch met rom sennen. Dee schoof nich sien Wajch von denkjen opp mie nopp. Oba dee vetald werkjlich, wan ekj am dan froagen deed. Un soo dan wort ekj aun, okay, doa es noch mea. Doa es irjent waut, waut ekj nich weet. Soo ekj, jiedet Mol met Tiet haud, ekj räd met dän. Ekj räd met mea met dän. Un hee jeef mie Rechtunk, hee jeef mie Weisheit en jeistlichet Läwen. Like, woo kaun ekj jeistlich wiedakomen? Un wie muaken een gaunzet Schiff. Wie trocken even wajch von de Area, wua wie wieren, no eene aundre Staut. Un ons Läwen wia fa emma jeendat, wäajen hee holp mie aundasch aun jeistlichet Läwen aunkjikjen. Daut wia noch een soon Frint. Ekj wia bloos een Frint auf von de gaunze Rechtunk von mien Läwen endren. Un dee holp mie dan opp. De latste soon Frint, daut wia 12 Joa trigj. Aus ekj Pastor Steve Wall trafen deed, April 2007, daut gaunz ieeschte Mol, waut ekj dän trof, doa wia eene Connection, fuaz. Soo aus hee läwd, en de Rechtunk, en de Enfluss, waut hee aun mien Läwen haud, haft fa emma mien Läwen jeendat. De Uasoak, waut ekj hia vondoag sto, es bloos krakjt wäajen dän eenen Frint. Un ekj jleew, väle von junt wudden krakjt weeten, von waut ekj räd. Waut hee en ons Läwen aunrät, daut endat ons Wajch von denkjen un wie gonen en eene aundre Rechtunk. Soo, daut es waut ekj meen met, wie sent een Frint auf von de Rechtunk von ons Läwen rein gaunz veendren toom Gooden. Välmol sett wie en onse Schal tus, wie feelen ons auleen, wie weeten nich mea, waut wie doonen wellen, because daut blift bloos soo, daut blift bloos soo. Weetst waut? Du best bloos een Frint auf von de Rechtunk von dien Läwen rein gaunz veendren. Doa sent dree Sorten Oamoot, wua wie maunchmol bennen läwen dan. Jlikj derch. Wan du daut wurscht en Kategorien oppdeelen, Doa sent dree veschiedne Sorten Oamoot, waut äwa de gaunze Welt met Menschen ploagen doonen. De ieeschte es materialische Oamoot. Un waut daut meent es, du hast bloos nuscht, du hast nich een Hus, du hast nich to äten. Wie sent bloos oam. Okay? Daut es materialische Oamoot. Jeistlich es de näakjste Oamoot. Wan wie jeistlich oam sent, kaun sennen, du best materialisch goot auf, oba du hast jeistlich kjeen Läwen. Du best jeistlich doot. Du kjanst Jesus nich, du läst nich de Bibel, du hast kjeene Jemeenschoft met aundre, no äare Heilunk jeistlich. Dan best du jeistlich oam, wan daut es, waut en dien Läwen es. De latste es jemeenschoftlich oam sennen. Weet jie, dit es de Oamoot, wua de mieeschte von ons bennen läwen doonen. Un et sitt werkjlich soo, de mea materialische Habend wie haben, de oama sent wie hia, es dit soo jemeenschoftlich. Ekj traf sea väl Menschen, jieda mol eena, waut doa goot auf es, un wie sent aula, ekj include ons aula, wie haben eenmol jehieet, daut wie sent de bowaschte 5 Prozent von de rikjste Menschen en de Welt. Mensch, waut doa goot auf es, dee schlit sikj emma dolla auf. Daut brukt nich soo sennen. Daut saul nich soo sennen. Ekj doo nich jäajen räden, jäajen daut wie nich materialisch wellen goot auf sennen. Daut es nich mien Point. De Point es, daut brukt eene groote Aunstrenjunk, toom goode, deepe Frintschoft haben, wan wie materialisch goot auf sent. Wie haben maunchmol Angst, okay, waut well de Mensch von mie? Like, waut well hee met mie toop sennen? Well hee bloos mien Jelt? Soo, wie hoolen ons apoat. Menschen, waut daut studieet haben, dee sajen, daut es bloos krakjt soo. De rikja daut Launt, de dolla auleen läwen de Menschen. Oba daut brukt nich soo sennen. Ekj well een poa Biespels jäwen. Ekj un miene Fru foaren maunchmol fa een Date. Un doa hab ekj dit bloos soo kloa jeseenen, like, daut toom Staunen, daut kost bie 2 Stunden Unjascheet krakjt seenen, waut ekj meen met dit. Un soo, toom dis Point kloa moaken, waut ekj junt dit vetalen. Foa wie no de Staut, fa een Date, dit Onkas, dan cruisen wie rom en de Staut. Jeit scheen. Foaren no veschiedne Städen, kjikjen dan, daut es eene Städ en de Staut, wua schmocke Hiesa sent, groote Hiesa. Wan du doa nenn foascht, de Gaussen sent gaunz glaut, foascht doa sacht velenjd, dan es een grootet Hus no daut näakjste groote Hus. De Beem sent krakjt opp de rajchte Städ jeplaunt. Daut Graus es gaunz kort. Un daut sitt bloos fein. Un ekj jleich daut. Ekj jleich, wäa dee von junt waut mie kjanen doonen, ekj jleich ons Hoff schmock to haben, ekj jleich ons Hus schmock to haben. Mie interessieet daut. Mie sitt daut gootlich, mie sitt daut auntrakjent. Soo, wan wie daut soo wieda velenjd foaren, komen wie bie een Park un dan hoolen wie doa stell un dan sitt soon sea schmocka Park. Aules krakjt rajcht aunjerecht. Breede Footstäd. Eenjemol es doa äwen noch een Puddel Wota en de Medd. Bät soo aun de Kaunt sitt, sent Schockeln fa Kjinja. Gaunz nie, sitt fein. Beem sent aula betrimmt. Oba daut diat nich lang, bat wie ons toop kjikjen, ekj un miene Fru, un wundren, okay, daut sitt aula schmock, oba hia es kjeen Mensch rom. Opp de Schockel es kjeena, daut es nuscht. Sett wie dan stell, eemol aun sett, doa kjemt eene Fru aunjerant. Eene gaunz denne Fru. Earphones bie. Un dee drabbelt un de kjliena pinkna Hunt, dee mott schaufen doonen, daut hee metkjemt. Dee kjemt meist nich no. Un een Dinkj, aus dee noch sajcht, dee well noch daut latste 3/8 Punt Fat aufvelieren fa Sindach, wäajen äa lat soo schrakjlich schlajcht. Un dan rant hee doa verbie. Dan es hee wajch, dan es et wada aula auleen. Sitt aula schmock, except doa sent nich Menschen. Von doa foa wie maunchmol een poa Kilomeeta soo derch de Staut, no de aundre Sied Staut. Foascht doa nenn, un daut, wan jie dit doonen, bie een poa Minuten diat daut mol, foascht doa äwa, dan foascht doa en eene aundre Kommunität nenn, un daut es bloos, like, staunen, like, jeit daut äwen? Wia wie jrod 5 Minuten trigj uk noch hia en de Staut, ooda wia wie en eene aundre Staut? No, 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 daut es deselwje Staut. De Gaussen sent soone deepe Lajcha, un werkjlich nich mea weet, kaun miene Koa äwen derch ooda nich. Foascht doa gaunz achter un stuckat un daut. Un to de rajchte Tiet doa best, kjemt een Koakje no daut aundre verbie, jo, räakjent bliewen un daut, un komen en daut Hus von Oabeit. Un du wundascht, okay, es dit werkjlich, es dit werkjlich? Kjikjst no de Hiesa, du kaust eent de Hiesa derch, kjikjst, like, daut dredde Hus seenen, wäajen doa sent soo väl Lajcha. Dan foa wie no een Park. Hool wie doa stell. Dee Park es nich soo schmock. Dee haft een poa kjliene Plakjes Graus. Un de Beem sent nich getrimmt. Dan sent wie dan kjikjen, oba weetst waut, de meist waut sea kloa aun woat? Doa stonen dree Mana, schmieten Baseball aum Dol. Total en Lach. Kjlien bät wieda es een Fieekje, stonen een poa Junges un dee haben äare Charras doa. Kjikjst no de aundre Sied, fief Frues sitten doa aum Graus, daut Plakje Graus, waut du dan hast. Äten äare Burritos. Un dee jeit daut scheen, du kaust seenen, dee vetalen, dee jeit daut scheen. Opp daut haulf twinje Schockel doa, kjrawelt et met Kjinja. Un dee vetalen, lachen, dee haben eene goode Tiet. Noch meist jiedet Mol, ver wie wajch foaren, saj ekj to miene Fru: "Weetst waut? Mie jeit hia han to trakjen. Ekj well hia sitten wonen. Wäm jeit daut soo? Doa es een Darp, doa foaren, daut doa een bät ruakich rikjt. Un du sitst de Menschen, dee haben Fun toop, un dee jeit daut scheen, dee läwen toop, dee haben Frind. Dee fält daut aun sikj unjarenaunda. Ekj sie attracted no soon Lifestyle. Nich aule Menschen sent, oba ekj jleich social life sea un mie jeit scheen met Menschen toop sennen. Un doa kaust daut Bilt gaunz kloa seenen. Jane haben sea schmocke Hiesa un aules, un daut es nuscht met oajch, daut es nich doll aun. Oba waut wie kjennen met eemol ons bät aunstrenjen un daut social life doa met nenbrinjen, daut wie Frind haben. Un met Frind toop kjennen daut goode Läwen haben. Ekj saj nich, daut wie daut niemols doonen. Väle von ons doonen, oba de Jefoa es doa, daut wie ons auleen trakjen doonen. Doa sent dree Sorten Frind, waut ekj jleew, jieda Mensch fält en sien Läwen. Kjennich David, dee haud dise dree Sorten Frind. De ieeschte Frint es een Frint, waut die bäta moakt. De tweede Frint es een Frint, waut die jeistlich halpen deit, Moot toosprakjt. Un de dredde Frint es een Frint, waut die trajcht halpt. Ekj weet nich, waut daut dietsche Wuat es. Confronts you. Waut die trajcht halpt, wan du opp dän rajchten Wajch best. Wie woaren een bät kjikjen, waut Kjennich David fa Frind haud un woo dee am halpen. En 1. Samuel 16, Varsch 12 un 13, doa es dise Jeschicht von woo Kjennich Saul jleisd bät ut. Hee wia onjehuarsom. Un Gott neem daut Kjennichrikj wajch von am un wull et nu no sest wäm jäwen. Un soo Samuel wia aunjenomen, von Gott jeroopt, toom daut näakjste Kjennich finjen. Un soo hee jeit no daut Hus von Jesse. Un daut es de Voda von David. Bekjikjt aul dän siene Junges doa un sajcht, doa woat bloos kloa, no, daut es kjeena von dise. Dan fruach Samuel: "Okay, es daut werkjlich aules, waut du von Junges hast?" "Na, na, nä, daut es noch de kjliena Runt doa. Oba dee es doa soo Schop." Dan sajcht Samuel: "Hol dän." Okay, brinjen see am doa aun. Von siene Family wia David aunjekjikjt aus, na jo, daut wia mau de kjliena Jung. Helt nich väl aun. Samuel kjikjt aundasch aun. No, hee kjikjt bie aul daut aundre verbie un hee kjikjt nom Hoat, krakjt soo aus Gott nom Hoat kjikjt. Gott säd am: "Hey, du kjikjst no de butaschte Dinja. Menschen kjikjen no de butaschte Dinja, oba ekj kjikj no daut Hoat." Samuel jleewd aun David jenuach, daut hee sikj de Tiet neem, om am loten von doa komen, un hee saulft am aun aus Kjennich. Hee muak am bäta. Hee jleewd aun am, dolla aus David aun sikj selfst jleewd. Soon Frint fält ons. Ons aula fält soon Frint. Waut ons halpt bäta moaken, waut doa dolla aun ons jleewd aus waut wie selfst äwen doonen. Ekj hab een poa soone Frind un ekj sie sea dankboa fa dee. Dee jleewen väl dolla aun mie aus waut ekj selfst doo. De näakjste Frint, waut Kjennich David haud, daut wia Jonathan. En 1. Samuel 23, 15 bat 16, daut es dise Jeschicht. Soo, nu wieren doa twee Kjennichs, kjenn wie sajen. David wia aul jesaulft to Kjennich sennen, oba Saul wia noch emma nich fuat jegonen. Soo, see wieren em Kjrich jegonen un hauden jekjrieecht. Un dee kjeemen see no Hus. Aus see aunkomen enne Staut, dan stunden de Frues aun beid Sieden Wajch un dee sinjen. De ieeschte Leet, waut see sungen, daut wia: "Saul haft Dusende doot jemoakt. Un David haft Tieendusende doot jemoakt." I mean, daut es uk met racist, nä? Dee hauden väl mea Gloowen aun David aus aun Saul. Un soo aus hee doa aunkomen un Saul daut hieren deed, dan oajad am daut gaunz jrasich. Soo, hee säd: "No, no, no, no. Daut kjliene David, dän woa wie to Sied schaufen." Un soo, daut sajcht, von doa wieda stunt Saul David nom Läwen. Soo David must am sea loten, fuat doa. Kunn nich mea sennen. Soo dee rand fa sien Läwen. En de Boaj nenn, en de Wiest, irjentwua han. Un es doa noch mootloos met de gaunze Jeschicht, because hee jleeft rein, nä, daut Gott haft am nenjesat aus Kjennich un hee mott oba rannen. Woo soo? Soo dan kjemt Jonathan, de Sän von Saul, un sprakjt am Moot too. Hee sajcht: "Hey, weetst waut, David? Nich mootloos woaren. Dit woat schaufen. Du hast daut. Du best de werkjlicha Kjennich. Wacht bloos een bät. Ekj woa met die toop derch dit derchgonen." Hee sprakjt am jeistlich Moot too. Un hee sajcht: "Hey, weetst waut? Gott es met die. Dit woat schaufen." Hee wia een jeistlicha Frint to David. Like, hee holp am en dee Rechtunk. De näakjste Frint es, waut doa oppsteit un die trajchthalpt, wan du oajch best. Un daut es Nathan. Ekj weet nich, opp Plautdietsch wudd daut Nathan sennen. Daut wia uk soon Frint, waut David haud. Un ekj stal mie maunchmol soo väa, daut see hauden eene goode Jemeenschoft, eene opne Jemeenschoft. Soo, daut een Dach kjemt Nathan doa en David sien Office nenn, jeit sikj een Koffe aun, sat sikj doa dol un sajcht: "Hey David, weetst waut? Woascht nich jleewen, oba hia es waut passieet en ons Darp. Daut es een Maun, dee es sea goot auf, haft een Deel Schop un Vee un soo, doa kjemt een framda Maun verbie. Un dee blift doa bie disen Maun to Moltiet. Un soo, en deeselwje Tiet wia doa noch een Frint, Noba von dis Maun, waut doa väl Vee haud. Un hee haud rein bloos een Schop, dis Noba. Dee jleicht sien Schop sea. Dee schleept met daut toop, dee eet met daut toop, dee läwd gaunz met daut toop. Dee haud aules toop. Hilt daut opp de Schoot, sajcht et doa en de Bibel, daut hilt daut opp de Schoot. Un soo aus dis Framda doa verbie kjemt, un enne Städ daut Jan Rikja sikj von siene Häad Schop nemt un moakt daut reed, toom disen jäwen, nemt hee sikj dän Noba sien Schop. Schlacht daut, moakt daut reed, jeft sien Frint daut. Waut jleefst, David? Woo hieet sikj dit aun? Steit David opp un sajcht: "Weetst waut, dit es sea lang nich rajcht. Dän Mensch, wäa daut jedonen haft, dän fält doot to moaken." Nathan steit opp un sajcht: "Du krakjt best dee. Du best dee, waut dit jedonen haft." Ah, okay. Doa haud David sikj nich gaunz vereed jemoakt. Oba daut wia soo direkt un soo hoat un soo hastich. To dee Tiet, aus Kjennich, hee kunn fuaz siene Guardia jesajcht: "Kapp disen auf un schekj dän hia rut." Oba hee deed nich. Daut fua jlikj en sien Hoat nenn un hee säd: "Okay, okay. Ekj weet krakjt von waut du rätst. Un mie deit et sea leet. Dit woa wie fixen." Soo hee deed Buße. Een Frint staupt doa nenn un halpt David trigj opp dän Wajch nopp, wua hee sull bowen sennen. Dit sent de dree Sorten Frind, waut ons aula fälen deit. Un wan du hia best un du sajchst: "Ekj hab dise dree Frind", du best een jesäajenda Mensch. Werkjlich, daut es nich waut jeweenlich. Weet dit, du best sea, sea butajeweenlich. Un ekj wudd die froagen, consider, doo bedenkjen, aus du nich kaust fa aundre Menschen dis Frint sennen. Because du hast, waut die fält, drei rom un jeff aundre Menschen, waut an fält. Wan du hia best un du hast dise dree Frind, ekj wudd die toroden. Näakjste Wäakj fang wie aun met kjliene Gruppen. Sign die opp, toom eene kjliene Grupp leiden. Because ekj jleew, du best muy capaz, toom soont to doonen. Un dan kaust du eene aundre jäwen. De Bibel sajcht, daut es väl seelja to jäwen aus to nämen. Un soo, wan du een von dee best, waut dit kaun doonen, doo daut. Ekj spräakj die Moot too. Oba wan du hia best un du hast nich soon Frint, ooda du hast veleicht eenen, de aundre hast aula nich, die fälen dise Frind. Sea needich. Because wies mie diene Frind, dan woa ekj die diene Tookunft wiesen. Wäa rät aun dien Läwen aun? Waut fa Decisionen moakst du, wäajen waut aundre Menschen sajen? Some von junt sent hia vondoag, wäajen june Frind, woat june Ehe nich toop bliewen. Woat nich soo? Wäajen de Frind, waut jie haben, woa jie financially orrajchte Entscheidungen moaken, gaunz bat jie bankrupt sent. Even soo wiet es dit, wäajen de Frind, wua jie met toop sent, woa jie em Jail oppenden. Sea leicht mäajlich. Jie haben et jeseenen. Oba fa de mieeschte von ons es et nich soo oajch aus daut. Weetst waut, fa de mieeschte von ons es et soo dit. Doa woat bloos noch mea von krakjt daut selwje sennen. Haulf hanjejäft to Jesus. Soo haulf een Jebädsläwen haben, soo haulf een Bibel läsen. Bloos fa die selfst noch een bät mea läwen. Ekj hab noch een bät mea ons toopkjläwen, bloos fa ons selfst jesat. Daut woat bloos noch mea von soon, soo aus ekj ieescht säd, wua ekj wia, aus wie een poa Joa befriet wieren, 8 Joa no de ieeschte Experience, waut ekj haud, daut feeld sikj ladich. Doa wia kjeene Meenunk em Läwen. Wäajen wie läwden nich fa aundre Menschen, wie läwden fa ons selfst. Fa de mieeschte von ons woat et krakjt daut sennen. Wie woaren bloos noch mea von daut selwje sennen. Een Wajch, daut es bloos een Wajch, von weeten aus jun Läwen noch kaun rikja woaren ooda nich, en Frintstekj, es dit, wan de jratste Excitement en een Moonat es no El Paso foaren shoppen, dan es de Barra een bät sea läach fa een meenungsvollet Läwen haben. Doa jeit noch väl mea, väl dolla voll opp to läwen aus mau daut. Un die fält daut aun Frind. Du best bloos een Frint auf von de Rechtunk von dien Läwen rein gaunz veendren. Soo. Wan daut soo es, un ekj jleew daut es, dan sent wie mau een Frint auf von eene väl bätre Ehe haben. Eene voll opp Ehe haben, wua ons daut scheen jeit, met ons Partner to läwen. Ooda du best veleicht mau een Frint auf von diene Depression gaunz loos woaren. Somebody, waut die woat aun de Haunt foten un sajen, weetst waut, komm, doa woat daut rutgonen. Veleicht best mau een Frint auf, toom von de Gauss raufkomen. Hast veleicht dien Läwen lang opp de Gauss jeläft un die fält mau een Frint. Dan best von de Gauss rauf. Dan hast eene gaunz aundre Rechtunk. Ooda diene Addicciones loos woaren. Dän eenen rajchten Frint träfen, dan best von diene Addicciones bennen eene gaunz korte Tiet loos. Ooda ut Schult rutkomen. Some von junt haben metjedeelt, woo Pastor Steve haft en jun Läwen nenjerät, un dee haben gaunze Decision jemoakt, woo ut Schult rutkomen. Daut wia een von siene Passionen, waut hee haud, schultfrie läwen. Dee troffen dän eenen Frint un jun Läwen es fa emma veendat. Du sajchst veleicht, okay, goot. Mie fälen veleicht mea bätre Frind. Waut doo ekj daut? Waut kaun ekj doonen? Doa sent nich väl Shortcuts, wan eena soo Schrots wajch, om daut to doonen. Een Dinkj, waut wie välmol nich wellen doonen, daut es een Phone opphäwen un phone dän Mensch opp, waut wie weeten, waut doa en dise Area en dit Läwen sea goot deit. Un dee bloos sajen, hey, kaun ekj mol to Koffe foaren met die? Mie jankat mol, bloos mol met die sitten un vetalen. Un wan jie doa sent, weetst waut jie dan doonen? Nemm dien Phone, laj daut to Sied un kjikj dän Mensch jlikj en de Uagen un räd met dän. Daut es een Frintstekj aunfangt, okay? Du moakst jan soo väl, hee es wichtich, hee es important. Un du hast actually dien kjlienet Nastje rutjestoppt, wua daut soo maklich bennen es. Wan daut onmaklich niee Frind moakt, eena, waut eena nich kjant, stopp doa rut. Äwanäm die daut. Daut näakjste Dinkj es, waut du kaust doonen, es nich dän Fäla waut moaken, waut ekj välmol jemoakt hab. Daut es, ekj sat Menschen aula en Levels han en mien Läwen. Dan weet ekj aul gaunz nau, dis Mensch wudd ekj jleichen met toop to sennen, because dee weet von dise Dinja väl aun, wua ekj nich väl aun weet. Oba no, dee es hia un ekj sie hia. Soo, dan fang ekj dän niemols opp. Nich wäajen dee nich well, nich wäajen ekj nich well, nich aundasch aus ekj hab dän bloos en Niveau nenjesat, waut väl hecha es aus ekj. Un dan denkj ekj, daut es daut nu. Dan wan ekj dän wua bejäajen, aules waut dee sajcht un deit un waut emma aules, feelt sikj mie soo, dee rät von hia no mie hia. Dan nich dän Fäla moaken. Mieeschte Menschen feelen nich soo. De gaunz mieeschte doonen nich. Sie brow jenuach, om een Menschen aungonen, waut daut haft, waut die fält. un lia dän kjanen. De gaunz mieeschte Menschen, dee feelen sikj jeieet, wan see kjennen. Besonda wan daut elre Menschen sent, Mana un Frues, dee luren no dän Dach, wua see kjennen met die metdeelen, de Läwenserfoarungen, waut see jemoakt haben, toom dien Läwen bäta moaken. Dee luren doano. Daut es nich, daut dee jleewen, ah, ekj sie hia bowen, du best doa unjen, soo, komm nich hia aun. Daut es nich soo aus dee feelen dan. Krakjt daut Jäajendeel es soo. Un latste Dinkj, waut du kaust doonen, es die oppseenen fa eene kjliene Grupp. Näakjsten Sindach woa ekj noch een bät wieda räden, krakjt von dit Thema. Un wie wellen junt eene Jeläajenheit jäwen, een bät opp een aundren Wajch, wua wie dise kjliene Gruppen doonen. Un wie wellen junt Jeläajenheit jäwen, daut jie kjennen doa oppseenen, wua junt jankat. Doa woaren veschiedne Topics sennen, veschiedne Liera, un jie haben Jeläajenheit, doa opptoseenen. Dit kaun sea leicht sennen, de näakjste Stap, daut du woascht dän Frint trafen, waut die woat de Rechtunk von dien Läwen rein gaunz veendren. Soo, ekj spräakj die Moot too. Doaromm. Näakjsten Sindach woa ekj een bät mea explainen, woo daut schauft. Un junt Jeläajenheit jäwen, toom doa han oppseenen. Soo, daut es noch een Dinkj, waut du kaust doonen. Oba veleicht best du hia un du hast dän basten Frint noch kjeenmol kjanen jelieet, un daut es Jesus. Veleicht best du hia un du sajchst, okay, ekj räd ieescht von, ekj hab mien Läwen aun Jesus jejäft, aus ekj 14 wia, du. Un du sajchst, ekj kjan dän nich. Daut es de ieeschte Frint, waut de Rechtunk von dien Läwen gaunz woat endren. Un vondoag well wie die Jeläajenheit jäwen, krakjt daut to doonen, dän Frint auntonämen. Ekj docht hia aul aun daut, wie haben daut ieeschte no Gott sien Rikj sieekjen un aul de äwaje Dinja woaren tookomen. Un soo, daut jeit met waut Pastor Benny säd. Wie haben een Frint woaren met Jesus un no Gott sien Rikj sieekjen un dan woat de aundre Frint uk komen. Wan daut sajcht daut aul dise Dinja, dee woaren no die komen, aul dee goode Dinja, daut woat de Frint uk, woat uk een Frint sennen fa die. Oba wan wie dise Entscheidunk moaken vondoag, wan du hia best un du sajchst, ekj kjan Jesus nich aus mien Frint, dan wudd ekj die toroden, met mie toop to bäden un Jesus auntonämen. Daut es de baste Frint, waut du hast. Wie sent veleicht een bät bleed toom rutgonen un met wäm räden un Frint moaken. Oba wie haben nich to bleed sennen, om onse Eewichkeitsentscheidunk to moaken un Frint to woaren met Jesus. Veleicht kjanst du Jesus un du sajchst, jo, ekj kjan am, ekj hab am aunjenomen, oba ekj kaun nich werkjlich feelen, daut hee mien Frint es. Ekj wudd die toroden, well bloos een leefvoll met am un Frint woaren met am. Ekj wudd bloos froagen, daut june Uagen aula toomoaken, well met junt toop bäden. Wie wellen aule Uagen too, bloos respakjtvoll sennen. Wie wellen bloos een kjlien bät stell woaren, froagen, waut sajcht de Heilje Jeist to die? De Heilje Jeist, dee rät. Waut sajcht hee to die? Un ekj well junt leiden em Jebäd, un besonda fa dee, waut nich Jesus kjanen. Un soo ekj well bäden, ekj wudd bloos froagen, daut jie bloos lud metbäden un bloos eene Jeläajenheit jäwen fa dee, waut doa sajen, ekj well Jesus vondoag aunnämen aus mien Herr un Heilaunt. Soo bäd bloos met. Voda em Himmel, ekj dank die, daut du mien Frint best. Jesus, ekj dank die, daut du best fa mie jestorwen. Du hast aul miene Sinden betolt. Ekj näm die vondoag aun aus mien Herr un Heilaunt. Komm en mien Läwen, sie mien Frint un jeff mie Leidunk. En Jesus sien Nomen. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey, wie well ha, daut jie sellen wieda wausen. Wan du hast Jesus aunjenomen, du sajchst, waut nu, wie well ha, jie sellen wieda wausen. Sign die opp fa de Vision-Klauss, sign die opp toom Taufen. Wie well boolt een Taufhaus ha. Un wie well uk von die hieren. Wan du hast vondoag toom ieeschten Mol dit Jebäd jebäden, hast Jesus aunjenomen, schriew ons aun onse WhatsApp-Numma, lot ons weeten, wäa du best. Wie well en Kontakt komen met die. Wie well die bloos halpen, daut du kaust wausen en wäa du best en Christus. Wie woaren daut näakjste de Offering ha, soo Ushers komen no väa, woaren de Offering ha, jieda eena kaun jäwen vondoag. Un soo dankscheen aul em Verut fa dee, waut doa jäwen doonen. Un ekj wensch junt Gott sienen Säajen, soo aus jie jäwen. Ekj well een poa Announcements äwagonen, dee Tiet waut de Offering hia aunjeit, dee Tiet waut jie jäwen doonen. Lot mie een poa Dinja hia soo sajen. Een Dinkj es, September dän 22., dan es een Youth Night fa junt hia, een Theme Night, Jugend. Soo lot june Frind aun fa daut. Woat bloos eene goode Tiet sennen. Ekj hab een bät von daut jehieet, waut doa woat aungonen. Soo daut September dän 22., daut es aum Sindach soo owes. Ekj säd aul groz, doa woat Taufast sennen, Oktober dän 6., dan woat hia Taufast sennen. Un soo, wan du die nich hast, noch nich jetauft, du hast oba Jesus aunjenomen, sign die opp. Wie wellen met die räden un dan well wie die hia dit soo taufen. Woat bloos eene goode, goode Tiet sennen fa die, eene goode Jeläajenheit. Uk dän Oktober dän 6., dan es ons Anniversary, ons 12 Joa Anniversary aus Kjoakj. Woa een kjlien bät von daut haben. Daut es bloos een gaunz volla Sindach, waut wie jeplont haben, soo foat nich wajch. Bliewt hia fa Oktober dän 6., daut jie kjennen Poat sennen von dän Celebration, waut wie hia haben. Well uk sajen, daut Lebenswasser haft eene Koma hia aun dise Sied. Wan wäa well waut Äten metnämen no Hus, jun Äten fält, siet nich bleed, got doa han un jie kjennen doa een Lusch Äten metnämen fa june Koma tus. Wie haben een Information Owent jeplont to dise Wäakj, waut nu kjemt. Daut es dän 12., nu Donnadach soo owes, woa Klock 7 soo owes hia ons toop trafen. Dan woa wie een Information Owent haben. Un dan woa wie aus Elders aula een bät räden un wie woaren junt Information jäwen, waut enne Kjoakj aunjeit, een bät soo aus wie wieda gonen un soo aus wie de Kjoakj wieda leiden, some niee Dinja, waut doa passieren enne Kjoakj. Some haben jefroacht, waut Pastor John woat räden, wanea kjemt hee trigj. Un bät soone Sort Dinja, un dee Information, dee woa wie hia dit soo jäwen, waut aunjeit enne Jugend un veschiedne Dinja, waut doa oppkomen enne Kjoakj. Daut es een Christmas Play, waut doa oppkjemt met een Wienachtsdrama un soone Dinja, waut doa oppkomen. Waut bloos sea wieetvoll sent, wan jie wudden jleichen to seenen, waut jeit mea aun enne Kjoakj, waut jie nich hia dit soo aunwoaren, Sindachs zemorjes. Komt häa, jie brucken nich Jlieda sennen, jie brucken, even wan jie hia Jast sent, wäa emma jie sent, komt trigj, dise Wäakj Donnadach, Klock 7 soo owes, un dan woa wie waut Information rutjäwen, un wie woaren uk oppmoaken, wan doa wäa waut Froagen haft, woa wie daut uk vesieekjen to beauntwuaden. Soo, daut es nu Donnadach. Komt trigj fa daut. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen, un ekj wudd froagen, daut de Altar Team wudd hia no väaren komen. Wie haben een Team toopjestalt, waut sikj haft reed jemoakt un haft jetraint äwa dit, daut see reed sent, om fa junt to bäden. Hia es een Koppel un hia es et soo wiet, es noch een Koppel, een poa Lied, un dee sent reed fa junt to bäden. Un soo, see sent reed, om fa irjent waut to bäden, waut emma en jun Läwen aunjeit. Jie brucken junt nich schlajcht feelen, wan jie no väaren komen, daut wie woaren denkjen, daut jie haben irjent waut Orrajchtet jedonen dise Wäakj, irjent waut groote Sind begonen ooda waut emma, un wan jie haben, komt trigj. Oba wie woaren nich äwa junt soo denkjen, because wie weeten aula, wie brucken aula Jebäd. Wua emma wie gonen, wie gonen derch een Fia. Un wie haben Gott siene Stemm, waut to ons rät, oba ons fält uk een Frint. Un maunchmol fält ons bloos, wan wie kjennen dise Lied mol sajen, dit es waut wie derchgonen. Bät fa ons, waut emma wie derchgonen. Soo siet nich bleed. Komt trigj un see woaren fa junt bäden. Dankscheen, Jesus, daut wie haben kunt en diene Medd sennen vondoag. Dankscheen fa dien Wuat hia. Un dankscheen, daut du ons Frint best. Ekj bäd een Säajen äwa jieda eena, waut hia es. Un jieda eena, waut ons sitt online. En Jesus sienen Nomen. Amen. Hat een jesäajenda Sindach.